Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seluran begulai enggau kami ba Iban. Dipacha terus ari studio BRTM Kuching, Iban saritu, Hari Satu 22 hari bulan 12 2025, begulai enggau aku Kelvin Dian. Kitai ngepuka Iban enggau berita tu. Pengawa pengarang berita diatu napi pembar baru sereta jauh lebih kompleks ketegal pemansang teknologi kelebih agi Artificial Intelligence, AI, enggau pengelaju teknologi chip ti nguasa nyauka semua sukut pengidup mensia. Premier Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madah, pemansang teknologi digital ngubah semua gaya ekonomi dunya, chara orang gawa, ngaga pemutus sereta ngulihka penerang. Teknologi chip enggau palan data ti nyimpan penerang ti besai nyadika pelasar ngagai penubuh ai ti diatu menung ngachau chara mensia berunding, ngereja pengawa sereta ngaga pemutus. Tu nempa pembar baru ngagai pengawa pengarang berita lebuh nentuka berita tauka penerang ti digaga nya amat sereta betul. And this data center, when you try to extract information, this data center has a mechanism where the accumulated data in the chip is assembled by another process that give rise to artificial intelligence. And that is AI. So much so, when the AI is so developed today, human also rely on AI. Iya masuk ke jaku tu ba pengerami anugerah kewartawanan Kenyalang di Kuching. Premier madah raban influencer ti majak nguasa palan penerang mega nyadi pembar ngagai pengarang berita profesional laban raban tu ulih ngubah runding mensia mayuh enggau penerang ti enda betul. Nya kebuah raban pengarang berita dipinta majak bejalaika pengawa ti beguna nyengkaum nentuka pengamat penerang, meresa isu enggau chara objektif sereta ngerembaika penerang ti amat ke pemansang menua. Orang gawa ba sepitar napi palan alai gawa ti mayuh pembar sereta peminta ti tinggi ba servis nyaga pengerai. Nya alai malam meditasi beguna bendar nyadika chara kena mutarka penanggul mental enggau emosi sida tu. Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Doktor Sim Kui Hian madah, lebuh meditasi sida ulih ngatur utai ti nanggul runding enggau ati sida ngambi ulih gawa enggau ati ti lantang. Hospital, as a doctor said, is a stressful place. A lot of people understand stressful for the patients, for the families, but they didn't realize that the staff, the doctors and nurses are also stressful. And the hospital itself is stressful also. Iya masuk ke jaku tu ba program Hari Meditasi Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu kedua ke diatur ba Sepital Besai Sarawak, SUH, di Kuching. HUS bisi kira 5000 iku pengereja pengawa enggau kapasiti 1000 iti katil beoperasi ti mungkur agi melanja niting taun manggai 834 juta ringgit. Iya nyebeta madahka pengawa ngintu Hari Meditasi ukai semina meri penyedar ngagai pemesai guna pengelantang runding enggau emosi tang mega ngiri penyiru, pengetan enggau sukung ti seruran ngagai pengereja pengawa nyaga pengerai ti nyadi pugu sistem servis perubat di Sarawak. Opis Menteri Dagang Dalam Menua enggau Kos Pengidup, KPDN, deka bejalaika skim rega maksimum musim pengerami, HHNMP, nyerumba Hari Krismas pengelama 5 hari. Menteri iya Dato Armizan Mohd Ali ba semengkah penerang madahka skim nya dipejalaika belabuh hari pegila nyentuk ke 27 hari bulan 12 tu. 14 bangsa barang deka dijaga rega nyengkaum daging bedus import, sayur ke dipilih, manuk sereta produk babi ti semina dipejalaika di Sarawak, Sabah enggau wilayah Persekutuan Labuan. Rintai barang enggau tikas rega maksimum ke diletak nya digaga nitihka gaya peminta, ungkus jam ke diatu, gaya hari sereta kerejasama strategik begulai enggau agensi ti bekaul dikena nentuka stok meruan chukup pas pemanjai timpuh skim tu dipejalaika. Pengawa penerit adat deka dipejalaika ba palan ti strategik baka pasar mensia mayuh, pasar tani enggau palan bebeli ke barang dikena meri ajar, lalau enggau tangkan ngagai orang dagang. Orang dagang mega enda tau enda ngelekatka label churak kalas tauka pink ba barang ke dijaga rega lalu ukum ti terit deka diletak enti sema enda nitihka atur nya. KPDN mega bejalaika program bejual barang ramah Madani Christmas ba 875 bengkah palan di serata Malaysia. Opis Menteri Penyaga Menua Malaysia, MINDEF, deka majak negapka chara dikena nyaga menua enggau silik ari ti ngatur program Jiwa Murni ari baru langgur strategi MINDEF peringkat Divisyen 1 ti dipejalaika ba Dewan Jepak Bintulu. Program tu mandangka komitmen MINDEF keras deka negapka strategi nyaga menua ti bepelasarka rayat ngena saup antara raban sedadu Malaysia enggau mensia mayuh sereta nyadi pekara ti beguna bendar ngagai pengelikun menua. Panglima Briged ke-31 Infantri Malaysia, Brigadier Jeneral Azman Mohamad Zain madahka program tu dipejalaika kena ngangkatka pemereti ati mensia mayuh pasal tangkup pengawa enggau pengulih Sedadu Darat Malaysia sereta dikena negapka pengarap ati rayat ngagai sistem penyaga menua. Sebagi ari batang program nyengkaum pameran Plan Strategi MINDEF ti mandangka pengulih senyata, aset sereta perengka pengangkut operasi Briged ke-31 setipak enggau pengawa ti deka negapka pengelikun ba darat menua enggau chara begempung. Kita akan memperjelaskan kepada masyarakat supaya mereka memahami tugas, peranan dan seterusnya. Bila mereka memahami tugas dan peranan ATM, mereka akan turut sama berkongsi dengan ATM, menyokong ATM di dalam mempertahankan kedaulatan negara kita. Iya mansutka jaku tu ngagai pemberita maya program nya di Bintulu. Program tu mega nyengkaum inisiatif pengelantang nengah servis sedadu begulai enggau rayat baka beperesa pengerai, licha, aktiviti raban bansa sereta servis nguntin buak percuma. Program Jiwa Murni mega nyadi palan kena ngelakuka pengawa puang nyadi sedadu ATM enggau Askar Wataniah. Adat enggau budaya nyadi kelai identiti siti-siti bansa ti patut dijaga sereta diturun ngagai rebak dudi hari. Sida nyadika kubu kena ngelaban pekara ti enda manah ari menua luar kelebih agi ba jeman dunya ti nadai sekat. Founder Orang Kaya Temenggong Lawai Melayong, Tunku Azwil Tunku Abdul Razak madahka pemanah ba adat enggau budaya ulih dikena ngatur pengidup sereta negapka pengelantang raban bansa. Tu nyengkaum ngembing raban nembiak ti udah tepejuh enggau budaya ari luar. Iya mansutka jaku tu ba teks jaku iya ke dibacha Chairperson Pengatur Dato Sri Josephine Tuah Duyuk maya gerempung pra Krismas diri sebilik niang Orang Kaya Temenggong Lawai Melayong di Miri. Kira 150 iku orang ari mayuh bengkah jalai pengarap begempuru ba pengerami nya. Inilah seorang ini tadi, jadi ini Datuk ini Josephine ini bawa ada macam itu supaya ingat dengan ini berapa ratus tahun sudah, supaya ingat dia yang cicit-cicit dia yang sekarang. Bersyukur kerana dapat merayakan hari Christmas dan juga hari-hari yang lain kerana perhubungan kami masih lagi kekal ya, kekal dari dulu hingga sekarang lah. Orang Kaya Temenggong Lawai Melayong siku ketuai ti tampak rita ba raban bansa Kiput ari Kandang Baram. Iya dikelala nyadi ketuai sereta alai ngulihka penerang maya jeman Perintah Raja Brooke ketegal penemu iya ke mayuh pasal kandang menua Baram sereta pangku pengawa ti besai reti ba pengawa ngatur kandang menua ti ngujungka iya diangkat nyadi ketuai raban bansa Orang Ulu maya jeman nya suba. 55 iku rayat menua luar ti tama enggau nadai pemendar tauka parti udah ditangkap Opis Imigresen Malaysia JIM Sarawak lebuh bejalaika operasi penerit adat di Kuching enggau Bau kena hari 5 tu tadi. JIM Sarawak madahka semua sida nya ditangkap ketegal mayuh macham penyalah diteka Akta Imigresen 1959-63. Operasi tu dipejalaika 24 iku raban ba sekeda premis enggau palan ke ditapat ba Sinawan Central, Pasar Bau sereta ba palan dagang kandang Batu 3 Kuching. Operasi tu mega dipejalaika ba sekeda alai diau ti digaga nyadi bilik sewa parti ngimbai Taman Batang Bersinar enggau Taman Satria Jaya kelimpah ari sebuah rumah kunsi pengereja pengawa semak roundabout Simpang 3 Kuching. Semua sida ke ditangkap nya udah dibai ngagai Opis Imigresen Kuching ngambi dipansik enggau silik agi. Imigresen nyemetak madahka operasi penerit adat tu deka majak dipejalaika dudi hari ila dikena nentuka undang-undang imigresen meruan dititih sereta nagang penatai parti di menua tu. Pemujur atlet ari Sarawak ba Pekit Sukan SEA Thailand 2025 nya mandangka prestasi enggau pengulih sida majak nambah dikena bepekit ba pentas serantau. Tuai Sekretari Politik Premier Sarawak Dato' Fazzrudin Abdul Rahman percaya pemujurnya deka nyadika peransang ngagai atlet ke bukai. Sudah tentu kita berasa amat bangga sekali. Saya berharap dan saya yakin ianya akan jadi pencetus semangat lagi kepada atlet-atlet lain. Bukan saja dalam sukan yang mereka menang, tetapi it shows that Sarawak can do it, can achieve it. Jadinya jadi satu example yang positif kepada atlet-atlet muda yang lain. Iya mansutka jaku tu ngagai pemberita di Kuching. Ba pekit sekali tu, 53 atlet Sarawak bisi enggau ngambi bagi ti mujur bulih 11 midul emas, 8 perak enggau 20 midul engkeraju. Tu ngujungka sida mujur ngangkatka nama Sarawak enggau Malaysia ba pekit Sukan Asia Tenggara. Ngenang pekara ke sama, Sukan SEA 2027 deka nyadi pekit ti pemadu manah ba sejarah ngatur pekit nya. Vice President Majlis Olimpik Malaysia, Azizul Anwar Adenan percaya kerjasama Sarawak enggau menua-menua bukai ti bisi kaul nyadi palan alai ngatur begulai ulih ngamatka juluk ati tu. Momentum enggau prestasi atlet ti dibantai maya pekit Sukan SEA Thailand 2025 mega deka diteruskan nyentuk Sukan SEA Malaysia 2027 ngambi ulih nyapai taga nyadi champion ba pekit nya ila. Pengawa nyerahka bendera Persekutuan Sukan SEA ngagai Malaysia mega nyadi ke renggat keterubah endur berengkah nyediaka diri. Sudah semestinya Malaysia akan mahu menjadi juara keseluruhan seperti Thailand pada tahun ini. Dan of course kita akan mahukan yang terbaik daripada pemain-pemain kita supaya dapat deliver for the country. Iya masuk ke jaku tu ngagai pemerintah di Kuching. Program The Biggest Loser DBKU 2025 sebagai batang program ti narit ati nyerumba program Jom Sehat DBKU 2025. Menjadi ke pengawa dikenal ngangkat ke pemerhati ati serta ngemeran gaya penghidup ti berpengerai ngagai orang ke gawa ba Dewan Bandaraya Kuching Utara DBKU serta Mensia Mayuh. Direktor DBKU Ramzi Abdillah madah, program tu diatur berengkah hari 11 hari bulan 9, nyentuk 9 hari bulan 11, lalu digagak enggau komprehensif dikena mantu sidak ti masuk program tu, kurang ke pemberat tubuh enggau cara ti manah, ngagai pengerai serta disiplin dengan cara meruan exercise, pemakai ti manah ngagai pengerai serta sukung profesional. Kelimpah hari ngurang ke berat tubuh, program tu mega nyadi palan alai belajar pasal pengerai ngemerat ke ubah-ulah ke timpuh panjai ungkup pengelantang tubuh enggau runding sidak ke masuk program tu. Bisi 100 kurang nyengkaum pengerja pengawa DBKU enggau masuk programnya ari baru embing Coach Hakim ari Fuckwall. Antara batang pengawa ba program tu ianya pengerai tubuh ti udah ditetap ke iring pemakai ti seimbang enggau nguji pengering tubuh niki Bukit Serapi. 38 ikut orang mujur nembuk ke programnya lalu 32 ikut orang mujur ngurang ke pemberat tubuh kena cara ti berpengerai serta likun. Pemenang The Biggest Loser DBKU 2025 nerima prize mata duit nyentuk RM1,500 ungkup champion. Beritanya tadi ngujung ke berita Aiban ke pagi tu. Salam Malaysia Berani. Ngau tu aku Kevin Dian madah ke diri mupu dulu. Kena tipu. Pal palia lepa lepu pelanduk besai akal tekurak kena tipu. Palia lepa lepu, palia lepa lepu. Ae de jawang dayang bintang terengkah di kerangan renjan ambun belayar midang.